Nos ta preparando un evento hopi interesante y hopi simpatico pa foral e muchanan y locual nos ke pa nan bini masalmente cu nan famia, nan oudersnan. Nos ta bay tin un Sinterklaas, un parada hopi bunita cu ta cuminsa 2 or di merdia, 2 or di atardi. Nos a pidi e Arutram pa por paralisa e movecion di e tram pa Caya Grandi pa 2 ora. Y e ta bay cuminsa na Plaza Daniel Leo, bay te fin di caya, caminda edificio di Bibi, Niki Habibi ta. Y einan Sinterklaas lo bay sinta riba su stoel y lo ricibi muchanan y por cumindanan y haci un cos di gracia cu nan. Lo ta hopi interesante, nos ta verwacht hopi hende, e tiendanan ta preparando pa e evento aki y logicamente hopi di nan tin nan ofertanan special pa e temporada y nos ta hopi optimista di cu lo bay ta un weekend hopi satisfactorio. Diabierna cu diasabra, hunto cu gobierno di Aruba, nos a logra di pone 2 dianan ey liber di parkeo riba e vaknan blanco. E vaknan hel logicamente no por wordo ocupa, ya cu esakinan wordo asina bou di abonnement y nan ta reserva. Pero tur e hokinan na blanco por wordo usa y lo no cobra pa parkeo at all diabierna y diasabra. E tiendanan lo ta habri te mas laat, si mi no ta hera, te 8 or of 9 or di anochi. Y manera mi a bisa, lo tin prijsnan hopi atractivo, den tiendanan mes, lo no tin tent pafo, pero cada tienda tin un ofertanan den e tienda y nos ta haciendo un apelacion y un invitacion na henter pueblo di Aruba pa bin diasabra den Playa, bin goza, trece muchanan pa nan wak Sinterklaas y pasa un rato cu ne na Plaza Niki Habibi.